Раҫҫей журналисчӗсен союзӗн пайташӗ, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Александр Вражкин ҫӗршыв шайӗнче хӑйне евӗрлӗ Раҫҫей конкурса хутшӑнса «Ҫынсем» номинацире ҫӗнтерчӗ. Тупӑшӑва Александр Николаевич виҫӗ ӗҫ тӑратнӑ. Унта вӑл чӑваш тӗррипе, чӑваш сӑрипе, чӑваш вӑрманӗ наци паркӗнчи ӗҫсемпе паллаштарнӑ. Сасӑлав раштав уйӑхӗнче пуҫласа кӑрлач уйӑхӗн 11-мӗшӗччен иртрӗ. Сӑнӳкерчӗксемшӗн вуннӑран пуҫласа 100 балл таран лартма пулнӑ. Интернет-сасӑлавра тӗрӗҫӗн ылтӑн алли ӗҫӗ чи пысӑк балл пухрӗ. Унта фотограф Любовь Вазюкова тӗрӗ ӑстине сӑнланӑ. Александр Николаевичпа Любовь Степановна паян эрне кӑларӑм хӑнисем. Александр Николаевич, ҫак Раҫҫей шайӗнчи ҫӗнтерӳпе сире саламлатӑп. Айтӑр-ха эпир каялла таврӑнса аса илетпӗр. Ку конкурса камсем йӗркеленӗ? Конкурс кашни ҫул пулакан, эпӗ ланнӑ тӑрӑх, чӑн та пӗрремӗш хут хутшӑнатӑп. Вӑл Раҫҫей конкурсӗ вӑл. Ӑна ирттерет вырӑсла пулать-ха вӑл гильдия межэтнической журналистики тетпӗр. Ну, куҫарсассӑн ӗнтӗ вӑл халӑхсем хушшинчи журналистикӑн гильдийӗ тейӗпӗр ӗнтӗ. Вӑл конкурса пӗчӗк конкурс мар тесшӗн, мӗншӗн тесен хутшӑнакансем пӑхса илтӗм те унта 300 ҫын ытла. Мӗнле калас, ахаль ӳкерекен ҫынсем кӑна мар, эпир курмалла тепӗр профессионалсен вӑл конкурс теес пулать. Вот ҫак номинацисем урлӑ виҫӗ номинаци вырӑсла вот люди тени ханде предметы тата пейзаж тенӗ природа России кӑтартса парасшӑн Раҫҫейре пурӑнакан халӑхсен культурине, йӑла-йӗркине номинацисем урлӑ темелле ӗнтӗ. Александр Николаевич, эсир вот ҫакӑнта миҫе регионти ӑстасемпе тупӑшӑр-ха? Раҫҫей конкурсӗ, вӑл илес пулать ӗнтӗ ӑна пӗтӗм Раҫҫейне. Унта тӗрӗссипе каласассӑн кашни пирӗн регионтанах пулнӑ ӗҫсем. Каларӑм 300 ҫын ытла. Пирӗн халь миҫе-ха 83 субъект текенне шутланӑ-ха. Вӗсем кашни ҫӗртенех. Вот. Эпӗ ланӑ тӑрӑх хӑш-пӗрисем пӗрремӗш ҫул мар хутшӑнаҫҫӗ. Унта ҫыртанисем тӑрӑх та курӑнать вӑл. Вот пӗтӗм Раҫҫейри регионсем пулчӗҫ. Апла эсир пӗрремӗш хут хутшӑнса ҫитӗнӳ тума пултартӑр? Ӗҫӗ манра мар. Вот ӗҫӗ тема, вот Любовь Степановна юнашар ларать пирӗн, ҫапла вӗт-ха. Чӑваш тӗрри ҫавӑ туртса кӑларчӗ тес пулать ӗнтӗ. Ӳкерме пулӗ-ха ӑна. Чӑннипех те, тен, ӑнӑҫлӑ ӳкерчӗк пулчӗ вӑл, но теми пире туртчӗ пуль. Вӑл чӑваш тӗрри чӑннипех те паха тӗрӗ тетпӗр-ҫке. Культурӑна, искусствӑна ӑнланакансем ӑна тӳрех, мӗнле пӗлетӗр, тӗнчипе сарӑлчӗ вӑл, ӑна рекламӑласа каланипе мар-ҫке. Вӑл чӑннипех те пирӗн чӑваш тӗрри тӗлӗнмелле япала вӑл. Сирӗн, Александр Николаевич, ӗҫсем питӗ нумай. Анчах та эсир ҫак виҫӗ номинацине уйрӑмах виҫӗ ӗҫ тӑратӑр. Мӗншӗн? Ҫынсем, люди текен номинаци вӑл ҫынсем урлӑ кӑтартмалла. Вот Любовь Степановна, ӑна эпир ӳкернӗччӗ ку ӳкерчӗке «Русь мастеровая» текен Россия конкурсӗ Шупашкарта иртет вӑл кашни ҫул. Вот Любовь Степановна ӗҫлесе ларать, питӗ хитре. Эпӗ ӑна калап, Любовь Степановна, сире ӑнӑҫу сунатӑп. А вӑл пуҫне ҫӗклерӗ те, мӗн пек хӗвел пек шалтан темле ҫуталса тӑраканскер. Ну, эпир ӗнтӗ фотопа ӗҫлекен ҫынсем ун пек япалана курма тӑрӑшатпӑр. Вот ӳкерсе илтӗм пулать ӗнтӗ. Ну, чупрӑм-ха малалла, пӑхса та тӑраймарӑм. Кайран пӑхатӑп та, вот, ну, лайӑх япала пулса тухнӑ. Кунта хӑйӗнче те, вот, калӑпӑр, тепри, вӗт-ха, мӗнле каламалла, ну, юратса тӑвакан ӗҫпе, юратса тӑват ҫын, пӗтӗмпе унпа пурӑнать вӑл, шалтан ҫутатса тӑракан ҫутӑ пур. Вот ҫав вӑл пӗтӗмпех ҫынсене, вот ман шутпа, маншӑн пирӗн ӗҫшӗн сасӑланӑ ҫынсем ӑна курнӑ ӗнтӗ паллах. Любовь Степановна, апла пулсан сирӗнпе те калаҫса илер-ха. 58 000 ытла сасӑ пухнӑ эсир сӑнарланнӑ ӗҫ. Сирӗн кӑмӑл-туйӑм мӗнлерех-ха? Чи малтан эп савӑнса карӑм, тӗлӗнсе карӑм, мӗншӗн тесен эп ку япалана кӗтмен ҫакӑн пек нумай ҫын сасӑласса. И тата эп пӗлмен те ку япалана тӑратасса, Александр Николаевич лартасса ку ӗҫе. Ун чухне питӗ конкурс пырать, сцена ҫинче унта юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ. Эпир хамӑр та юрла-юрла ӗҫлесе ларатпӑр, мӗншӗн тесен унта питӗ хаваслӑ халӑхсем питӗ нумайӑн пуҫтарӑнаҫҫӗ унта. Эп пӗрре кӑна мар, уже ултӑ хут хутшӑннӑ ун пек Русь мастеровайне. Икӗ хут уже эпӗ гран-при илтӗм. Любовь Степановна, апла пулсассӑн эпир 12 ҫул каяллахине каялла таврӑнар-ха, аса илер-ха. Мӗнлерех пулса иртрӗ ҫак сирӗн ӗҫ? 2010-мӗш ҫулта Русь мастеровая конкурсра эпир ӗҫлесе лараппӑр. И ҫакӑнта ӗнтӗ унта юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ. Вӑл Наци музейӗн картишӗнче пулса иртет. Нумай ҫул пулчӗ ҫавӑнта. Питӗ хаваслӑ халӑхсем унта пырса ҫӳреҫҫӗ пӑхмашкӑн эпир мӗнле ӗҫленине. Жюри пӑхса ҫӳрет. И тата унта мана чӗнсе илчӗҫ те, Любовь Степановна терӗҫ те, пӑхӑр-ха кунталла терӗҫ те, пӑхса илтӗм те, Александр Николаевич ҫав вӑхӑтра мана ӳкерсе илнӗ, эп хам кӗтмен ҫӗртре пулчӗ ӗнтӗ ҫак фотографи. Любовь Степановна, ҫак фото ӗҫре эсир сӑнарланнӑ тата сирӗн ӗҫсем. Калӑр-ха тархасшӑн, чӑваш тӗрри сирӗншӗн мӗскер вӑл? Чӑваш тӗрри ман пурнӑҫ пуль ӗнтӗ. Эп 40 ҫул ытла уже тӗрӗпелен. Пушӑ вӑхӑт пӗтӗмпелен ман тӗрӗпе иртет. Кашни самантрах эп тӗрлеме тӑрӑшатӑп. Мӗншӗн тесен питӗ нумай шухӑшсем, питӗ нумай тӑвас сюжетсем ман тумаллисем питӗ нумай. Ҫавсене пурнӑҫламашкӑн вӑхӑт нумай кирлӗ. Тӗрӗ вӑл час пулмасть. Унпала нумай ларас пулать тӑвас тесе. Кунта тоже Русь мастеровая 8 сехет хушшинче таса пир ҫинче сюжетне пӗтӗмпе кӑтартса памалла. Ӗҫӗ нумай, вӑхӑчӗ сахал. 8 сехет хушшинче пысӑк ӗҫ тумашкӑн. Туслӑх фонтанӗ тесе тӗрлерӗм ӗнтӗ эп ӑна. Александр Николаевич, калӑр-ха, ҫакӑнта пирӗн Любовь Степановнӑн ӑшӑлӑхӗ е чӑваш тӗрри ӗҫе мала кӑларма пулӑшрӗ? Ну, ман шутпа икӗшӗ те пуль. Тесе ларатӑп та Любовь Степановна. Тен, ҫавӑнта аннотаци текеннинче, ӑнлантарса панинче ҫак Русь мастеровая конкурсра гран-при ҫӗнсе илнӗ Любовь Степановна тесен тата тен ытларах та пулаҫҫӗ пуль сасӑлакансем. Ах, ҫак ӗҫке тесе, мӗншӗн тесен вӗт-ха пӗтӗм регионсенчен килеҫҫӗ ҫак Русь мастеровая. Унта пӗр-пӗрне вӗсем пӗлетӗр ӗнтӗ тата эсӗр вӗт-ха. Аса илтерме пулатчӗ. Чӑваш тӗрри те вӑл хӑй космос тес пулать, тӗлӗнсе каймалла япала вӑл. Но ҫыннинчен те килет. Ҫын хӑйӗн ӗҫне питӗ юратса тӑвать пулсассӑн, чунпа тӑвать пулсассӑн, ун пек чухне вот пӗрлешсе лайӑх япала пулса тухатех вӑл. Александр Николаевич, эсир яланах хӑйӗн ӗҫне юратса тӑвакансене ӳкеретӗр. Кунта вара 12 ҫул каялла ӳкернӗ ӗҫе каялла туртса кӑларса конкурса тӑрататӑр. Мӗншӗн шӑпах ҫак ӳкерчӗке? Ку ӳкерчӗкре ӑшӑлӑх пур. Ӑна курсассӑн ҫын темле лайӑхланса каять темелле, кунта тӗррисем мӗне тӑраҫҫӗ, чӑваш тӗррисем. Хӑй ҫуталса тӑрать, шалтан ҫуталса тӑрать. Вӑл ҫын пӑхсассӑн тӳре кӗрсе каймасть, ҫак ӳкерчӗксене пӑхса илетӗн. Но эпир кӑштах ӗнтӗ калаймастӑп эпӗ фотопа питӗ нумай ӗҫлеп тесе пӗр 10-15 ҫул кӑна ӗҫлетӗп. Но ҫав-ҫавах опыт та килсе пырать ӗнтӗ. Мана пӗлекенсем кураҫ пуль эп нумай мероприятинче фотоаппарат ҫакса ҫӳретӗп. Вӑл ахальтен мар, мана интереслӗ япала вӑл. Вот эсир калатӑр, мӗн терӗр, ытти тата икӗ ӳкерчӗкне асӑнӑр-ха тесе. Вот илес пулсассӑн, вот чӑваш ҫутҫанталӑкӗ номинаци ячӗ. Эп ӑна аса илтӗм, ятарласа кайса ӳкермен-ха. Эпир хатӗрленӗччӗ ҫавӑн пек проект «Чувашия туристическая». Вӑл кашни районта, кашни хулара мӗнле паллӑ вырӑнсем пур. Кашни района, хулана ҫитсе, паллах, унпа пӗр вӑл пӗр пилӗк-ултӑ ҫул каялла пулчӗ пуль вӑл. Эп аса илнӗччӗ, вот Шупашкар Ульяновска ҫӳренӗ чухне Шӑмӑршӑна ҫитиччен ларатчӗҫ скульптурӑсем. Федор Иванович Мадуров, ӑна пӗлетӗмччӗ, ӑна вӑл вырӑсла «Время жизни» тесе ят панӑччӗ. Вӑл 12 уйӑх теттӗмӗрччӗ эпир. Виҫҫӗмӗшӗ вот кӑна Тутар Республикинче Аксу районӗнче сӑрапа хӑналаҫ та чӑн-чӑн чӑваш сӑри, мӗн ӗнтӗ, курка, сӑра курки. Ага, вот ӑна ятне те панӑччӗ, ӑна «Добрый ковш золотистого пива» тесен те. Пӗр хӗрача хайхискер, вӑл ӑна та тыттарчӗ те, вӑл ну, ҫамрӑк хӗрача сӑра та ӗҫмессе те курман та ӗнтӗ, кӑна тет, манӑн ӗҫмелле-и вара тет, ӗҫмелле тет, чӑваш сӑри вӗт питӗ вӑл лайӑх япала тет хайхискер. Вара пап та ун куҫӗсем те йӑлтӑртатса кайрӗҫ, темле татах та ҫын кураканскер чарӑнса тӑрать ҫак ӳкерчӗке курсассӑн. Вот вара вот икӗ ытти ӗҫӗсем те лайӑхах йышӑнчӗҫ-ха вӗсем. Мадуров мӗне кӳлеписемпеле вӑл пӗрремӗш вырӑн тухрӗ номинацире сас енӗпеле илтессӗн ӗнтӗ. Вӑл 20 лешаллӑ саккӑр тейӗпӗр, ку 20 пин ытларах пӗрремӗш. А тепӗр ӗҫӗ вӑл иккӗмӗш вырӑна тухрӗ. Тепӗр мӗн ҫак сӑра мӗнепеле вӗсем лайӑхах пулчӗҫ пирӗн. Кунта Александр Николаевич тепӗр самант та пур. Пирӗн ҫак ҫӗнтернӗ ӗҫе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Алексеевич Николаев та сасӑларӗ, унта вӑл хутшӑнчӗ. Е пӑхса илнӗччӗ Ҫӗнӗ ҫул иртнӗ хыҫҫӑн, ну, пирӗн ҫавӑн пек лайӑхах пыркалаҫҫӗ-ха. Ну, унта иртсе кайнисем пурччӗ. Олег Алексеевич сасӑланӑ хыҫҫӑн, ҫавӑн пек хӑйӗн блогӗнче ҫырнӑ хыҫҫӑн, ӑна пытарма кирлӗ мар, чылай ҫӗкленчӗ пирӗн. Сасӑламан пулсассӑн, ҫапла йыхрав туман пулсассӑн, тен, ун пек ҫӗнтерӳ тӑваймастӑмӑрччӗ те пуль. Любовь Степановна сире ҫӗнтерме пулӑшрӗҫ. Эсир малашне те Вазюковӑпа ӗҫлеме тӑрӑшатӑр-и, пултаратӑр-и? Ну, Любовь Степановнӑпа ман шутпала эпир туссем. Тата вӗт-ха ҫавна каласа палӑртса хӑвармалла пулать пуль. Вӑл ҫуралса ӳснӗ Пушкӑрт тӑрӑхӗнчи пирӗн пике тес пулать. Унтан килнӗскер. Эп хам Чӗмпӗр чӑваш енчи чӑваш кунта вӗренме килсе, кунта юлса ӗнтӗ. Вот тата ҫав япаласем те пире ҫывӑхлатаҫҫӗ. Шанас килет, туслӑ пулнӑ, туслах ҫапла малалла та утасчӗ. Яланах конкурссенче, выставкӑсенче вӑл яланах тӗл пулать. О, Любовь Степановна, салам, салам тесе мӗн туса ӳкерсе те иртсе каять. Вот ӳкерчӗк тенӗрен эп сирӗн валли ятарласа пӗр папка пухрӑм-ха, унта нумай-нумай ӳкерчӗксем. Ҫак ӗҫ пирӗн паян Раҫҫей шайӗнче палӑрать. Унӑн малашлӑхӗ пур-и тата? Ну вот калаҫҫӗ вот ҫыравҫӑсем пирки. Кӗнеке тухса каять те, вӑл хӑйӗн пурнӑҫӗпе пурӑнма пуҫлать тесен те. Ҫапла вӗт-ха. Сӑн ӳкерчӗк пирки калас пулсассӑн, кала вӗт-ха, эпӗ хам енне илсессӗн унта сӑнланӑ Любовь Степановна пысӑк форматпа пичетлесе хитре кӑна рамӑра парнелесшӗн тата ҫак чӑваш тӗррин музейне. Тен, ӑна ҫырта курсан ман шутпа вырӑнлӑ. Апла пулсассӑн эпӗ сире тата та Раҫҫей шайӗнче нумай ҫитӗнӳ тума сунатӑп. Ҫак ӗҫ те сирӗн малашне хӑйӗн вырӑнне тата та ытларах тупӗ-ха вӑл.